Hola, estamos en un nuevo unboxing. Bueno, tengo un nuevo unboxing de nada más y nada menos que Sara. Es que está un poco grande este pedido de cosas. Para abrirlo. Ah, ya lo he abierto, es verdad, lo he abierto ya. Y bueno, vamos a quitar esto. A ver, lo primero hay que sacar este papel. No me lo creo. No, a ver, primero vamos a sacar aquí este unboxing. Y pues lo primero, este chalequito que me lo tengo que probar ahora mismo. Y luego tenemos de conjuntito este pantalón con bolsillitos por aquí. Y que está muy mono en este outfit. Este outfit, este pantalón me voy a poner también, que es muy bueno. No sé con qué camiseta me la voy a poner, pero bueno, este no está bueno. Este aquí es muy bonito, me encanta. Pues me encanta. Con este pantalón. Está muy bueno. Muy bonito. Este es uno de los mejores outfits que me encantan. Este pantaloncito, como ya se está haciendo mucho de estos pantalones para chicas, esos de los largos que suelen usar los chicos, con este chalequito que está bien estético. Miren qué bonito este chalequito. Y eso es todo el unboxing de la ropa. Y pues ahora que ponga otra musiquita, que se me olvidó la música. Ya. Pues ahora que se ponga la música, voy a probarme todos los outfits. Así que comenten cuál les ha gustado más y darle like si les gustaron todos los outfits. Vale, el primer outfit me lo voy a poner ahora mismo. Bueno, ese es el primer outfit. Este es el primer outfit. Es muy comodito y me lo pondría para ir a todas partes. Bueno, el segundo outfit, me he puesto esta camiseta que me compré ya hace muchos años. Y pues con este pantaloncito. Yo siento que para mañana el chupinazo está muy bien. Y bueno, yo creo que está bien para el chupinazo. Mañana no hará tanto frío, creo. Este es el penúltimo outfit.
Bueno, me ha encantado este outfit. Oye, yo creo que le doy un 10 de 10 este. Y vamos ahora por el último que me encanta. Ya, este es el último outfit. Claro, como es corto no se me ven las piernas. Vamos a hacer un poquito. Mira, mira, más o menos este es el outfit. Y bueno, espero que os haya gustado este unboxing de mi ropa de San Fermín, que mañana ya es el shopping. Y voy a ir mi primer shopping. Y bueno, espero que os haya gustado este unboxing. A mí también me encanta el unboxing. Así que, bueno, espero que os haya gustado el unboxing, como digo siempre. Como ya lo repito como 3 veces. Y que tengáis un feliz San Fermín. Yo no pienso correr. Mi hermana dice que le faltan 3 años para correr y quiere correr. Tengo miedo yo. Yo no quería correr. Así que bueno, gracias a ustedes. Bueno, bye.